isikkamik arsaannermi sukakkaluttuinnartut aamma rajavissuit tullersaat piareersarlualeruttorput. Isigissasaqarnissarlu eqqarsaatigalugu ukiut marluk kingulliit takornariaqarneq uninngaasareersoq takornarialerisut aasamut isumalluarpaloqaat. Pulaartuut siulliit isereerput peqatigiiffiit Qaannat Kattuffianni siulittaasoq Johan Tobiassen aamma qajartortartoq Ari Josefsen, tikilluaritsi. Qujanaq. Johan, tassa Qaannat Kattuffianni siulittaasunngornerpit kingorna Qaannat unammersuarnerisa aappassaa pisussanngorpoq. Qanoq ulapaartigiviuk? Maannamut tassa ulapaarnitsinni aamma taamarsuaq imaattortiginngilaq soorlu eqqissilluta ulapippugut. Taava naammassisat amerlapput maannamut, Ilulissarmiut aamma ulappoq pasinnermik ungasiani suleqatigilluaratta. Ari, Qaannami illit ukioq manna qanoq sungiusarluartigivit? Uanga massakkut qasut alliarneruuvunga. Taava piareersarnerit ingerlapput, nukkassarnerit, qasut alliarnerit. Taavalu piareersartorujuuvoq. Illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaannamut ikitinnata illup iluani timersortut sammeqqaarallassavagut. Angutit utoqqasaat imaluunniit inersimasuissuit. Ilulissani illup iluani isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnera sapaatiummat naammassivoq. Maannalu aaqqissuisuniit Nagdlunguami toqqaannartumik attaveqarfigaarput Peter Frederik Taki Olsen. Taki, tikilluarit. Qujanaq. Tassa unammisitsineq sapaatiummat naammassisoq ataatsimut isigalugu qanormita iluatsilluartigiva? Tassa iluatsilluartutut taasinnaavarput siullermeerluta, 45 ukiut kingulliit ingerlattarnikuuvarput, taava siullermeerluta +55 aallartinnikuuagut maani pissartanngorniuttarnissaat. Soorlu taava illup iluani pissartanngorniuttarneq maani Ilulissani aallarnikuugipput futsali. Tassa ukioqatigiinni nutaani ilaqqippagut ataatsimik. Tassa ukioqatigiit assigiinngitsut pingasunngorput taamaalillutik utoqqasaannik pissartanngorniuttarneq 35-ani, 45-ani, 55-inilu. Unammisaqattaarnerit isiginnaartunik qanormita soqutigineqartigippat? Tassa Ilulissani aaqqissuussigaangatta, taanna eqqaarusinnaavara immaqa timersortarfik kisimi utoqqaliartorpoq. Timersortarfipput tattueraluttuinnarparput taanna miserratissaanngilaq. Tassami arsarsinnaasut siullermik uniartartorujuit massakkut arsarsinnaasut amerlasoorujunngornikuupput taamaalilluta. Ilulissani timersortarfik tattuleraluttuinnarparput periarfissaq taamaattut tammaraluttuinnartillugu. Tassa ukiut qulikkaat immaqa marlussuit matuma siorna utoqqasaat 50-it missaanni ukiullit utoqqarpasingaatsiartarnikuupput. Soorluuna ullutsinni utoqqasaat aamma pinertusigaluttuinnartusi? Tassa periarfissaqalernikuugami qujanartumik uninnata, periarfissamik tunineqarnikuuvunga aajuna arsarsinnaavugut uani. Suli unammisaqattaarsinnaavugut uani periarfissaqarpoq taamaalilluni utoqqasaat amerligaluttuinnartut. Peqataaffigivaa soorlu maani +45 pissartanngorniupput holdet qulit. Tassa Nunatta Kujataani Narsamiit avannamut Upernavik tikillugu pissartanngorniupput. Taavalu +55 holdet tallimat aali aatsaat aallartittut. Neriuppunga siunissami aamma taakkua amerlasoorsuanngorlutik peqataasarumaartut. Tassami peqataasut ilaasa oqarnerattut arajutsisoorsimavaat 55 peqataasoqarniarpoq. Taakkuninnga aamma peqataatitsisinnaasimaagaluarlutik. Tassa uku angajulliit +55 taaguuteqartut 55-inik qummut ukiullit ilaqarput arsaannermi ukiorpassuarni takusimanngisatsinnik. Immaqa inuususseruttoramik sunniutilerujussuit. Taakkumita qanoq alutorineqartigippat? Tassa alutornartorujuupput, eqqarsarpunga tassa inuusuttuaraallutik makku unammisarnikut utoqqasaavissuanngorlutik aatsaat imminnut naapeqqittut. Assorujuk nuannerpoq. Tassami nalunnginnakku ilaatigut taamaattoqartoq. Aammalu nuannaartorisatoqarigatsigit taakku. Malikkatsigit soorunami malinniarsaraluagut suli. Immaqa taamanikkut sukkatiginngikkaluarlutik kisianni arsamik paasinnittaasaat immaqa ilisarnartoqallattaarpoq. Tassa suli taamaapput, suli qarasaajunngilaq. Timitaq arriilligaluttuinnaraluartoq qarasarput ajunngilaq. Aa. Tassa +55 siunissami ataavartumik unammisarnissaat inassutigerusunnarsinnaanerluni. Tassa inassutigerusuppara uanga aaqqissuisutut maani iluatsilluarpoq aamma taakkua oqaloqatiginerani nuannaartorujussuupput, periarfissamik taamaattumik pigineqarami. 55-inik peqatigisaminnik, 45-nik inorsalersimagami, 55-inik inorsannginnerullutik arsaallutik. Taamaalillutik timi aamma pisinnaajunnaaraluttuinnaraluartoq tassami. Suli qarasarput piumasarpoq. Kisianni timitaq arriilliartoraluarluni suli ileqqutoqqat taakku ileqqorivagut. Aa. Tassa illup iluani arlaannik taamaasilluni naammassivoq, aasamut utoqqasaat arlaannik pilersaaruteqarpisi? Tassa Maniitsumi U29 pissartanngorniutissapput. Ukiut tamaasa U29 pissartanngorniuttarput utoqqasaat. Taanna aasamut Maniitsumi ingerlatissavarput. Ukioqatigiit taanna 35-ni qummut ataatsimuuinnartarpugut tassa. Aa. Tassa Peter Frederik Taki Olsen, qujanaq peqataasinnaagavit, aammalu Nagdlunguarmiut pilluaritsi +45-nik aamma +55-inik pissartanngortitsigassi. Qujanarujussuaq, nuanneqaaq ukioq manna pissartanngorniunneq, imaattoq. Holderpassuit aamma timersortarfigaasiit ulikkaavilluni tattoqilluni isiginnaartoqarpoq, taamaalilluni nuannerpoq, qujanarlu. Aamma allaanngussaqarpoq tamaasa pilluaqquakka. Qujanaq. Timersornerup silarsuaniiginnassaagut, qaannamik unammersuarneq QU Ilulissani aasamut ingerlanneqassaaq. Qaannamik unammersuarnerni kingullertigut Qajaq Qaqortoq aamma takutitsilluartartut ilagivaat, unammersuarnissamullu piareersartut ornillugit paasisassarsiorfigaagut. Tasersuup Atuarfiata sanaluttarfianut iserluni qajartortartut sanalullutik ulapputtut iserfigaakka. Qaannamik unammersuarnissaminnut piareersarnerit ilanngartortarami qisuk. Qanoq ingerlanersut siulittaasumut apeqqutigaara. Piareersarneq ajunngilaq annikitsuliassaq kisimi. Taavalu ukiut kingullerni akuilisaat ammit piareernikuugaluarput. Mersornissaa taanna kisimi pissanganarpoq iluatsissaneripput. Akuilisaq tassaavoq puisip amianik sanaaq, soorlu uani assimi takuneqarsinnaasoq qajartortartup atoraa. Tamakkulu mersugassaammata mersornermik ilinniartitsisinnaasumik amigaateqarput. Uku arnartagut massakkut ilinniarusoqaat. Taava ilinniartitsisut taanna kisimi allanut pisassaqarpallaarluni pisinnaannginnami. Akuilisaq qajartornermi pingaaruteqarluinnartuuvoq. Qajartorluni imeq isissanngippat akuilisaq pisariaqarpoq. Nummer 1-inngorpoq. Taamaammat unammersuartoqartillugu akuilisaq qanorluunniit atorneqartussaavoq. Eqqumaffissaq pingaarneq, akuilisaq paatit. Tassami soorunami akuilisaq ila akuilisaq imaappoq kinngusuusagaluaruni immapiloortussaannginnami. Taamaammat qajartuaannarniaraanni akuilisaasarluni pingaaruteqartorujuuvoq. Puttaqullu. Massakkut unammersuarnermi malittarisassani allaqqavoq 18 inorlugit ukiullit tamarmik puttaquteqassapput makittaqaraluarpataluunniit. Una qeqqa immaqa ilannganngikkaluartoq uku paasinarunnaa. Ukioq manna qaannamik unammersuarneq Ilulissani juulimi pisussaavoq. Ilaasortat peqataasussat qassimmita peqataassappat? Tassa allattuereerpugut naammassereerput. Ikiortit ilanngullugit 34 angalassapput maanngaanniit, tamarmik maanngaanniit. Qaqortumiit Ilulissanut qanittuinnaanngilaq, tassami Qaqortumiit Ilulissanut 1000 kilometeringajannik isorartussuseqarpoq. Ala. Taamaammat uku qajartortartut unammigiarnissaminnut qilanaarput. Tassa taanna pissanganarnerpaaq ukiut kingulliit takutitsilluarpugut Qajaq Qaqortoq. Tassa ukioq manna, ukiumi ukiumi taanna nikissinnaasarami neriunneqaaq ukiut kingullertut ingerlasinnaasallutik immaqaluunniit ajunnginnerusumik ingerlassallata. Illoqarfigisaminni unammersuartut tikittunit angusarissaarnerusartut unammersuarnerni takusassaasarpoq. Tunngasunissaa una. Taamaammat Qajaq-Qaqortumi ilaasortat unammiarnissaminnut pissangapput. Jammipaanertut taakku angusassai unamminarnerpaajusarami amerlanerpaajusinnaasarlutillu. Tassa taannartaa pissanganarpoq. Meerartagut pokali illersoriartussaallugu neriuppugut iluatsissallugu. Qaqortormiut pikkutileruttorput. Juaanna, qaannat unammersuarnissaannut piareersarneq sumummi tamaani killippa? Maanna annertunerpaaq taava naammassiartuaarpoq. Angallannerit suli pitsanngorsaamminiarlugit taakkua kingullerpaarpaat ima utaqqivagut, taava tassa sinneri piariikannersimapput. Ineqarfissagut, nerisaqarfissat unnukkut. Taavalu parruffissat titartarneqareerput, programmi piareereerpoq. Assigisaallu mikisualuit, præmiat ujammit aamma piareereerlutik. Taamaattumik tullinnguuttuunaassaaq unammiartortussat aallaavigalugit naliliisartussat taakkua ujartornissaat allattugaatigilernissaat amigaataavoq. Unammisussallu taakkorpiaat kikkorpiaaneri atia aamma suli katiteriaarunik allattuiffissartaa piareeqqaarluni. Ja. Tassa qaannat unammersuarnerat qajaq Ilulissat suleqatigalugu pisussaammat, taakku qanoq suleqatigineqarpit ilissi tungissinniit? Tassa qanimut imaat attavigiinnaavittarpagut, aperisarlugillu arlaannik imaat apeqqutissaqarutta namminneq aamma taamatulli. Taamaattumik misinnarput imatut, ungasirujussuanngilaq imaat isorartugaluartut Ilulissat tungaanut, kisianni aamma taama oqarasuaatit pitsaatigimmata assut iluartarpoq attaveqariaannaalluni. Aatsaat takuuk Qaqortormiut piareersarluarpasittorujussuupput. Sineriammi sinnera eqqarsaatigalugu qanormita piareersarnippa? Ukua avannaata tungaaninngaanniit aallarteriarutta Uummannarmiut taakkua sikuerniarnerat kingusinnerusarunarami aamma taamarsuaq ilisimateqqissaanngilara qanoq aktivitetit annertusimatiginersut imaani. Kisianni ukua sinneri takullattaakkakka malinnaavigalugit ilai suli taamarsuaq ikiniat imaluunniit avalanneq ajortut. Aamma tamanna eqqaaginnassagaanniluunniit suliillu iluaniinnerupput ingammik meeqqat eqqarsaatigalugit. Tassa peqatigiiffiit ilaa unammeriaatsinut alagiarsimasunut pikkorinnerumaartarpat, soorlu assersuutigalugu allunaariaqartarnermut? Soorlumi apeqqutaagami amerlasuut kakkattorpassuit imaluunniit ataasiakkaat aamma kakkaffigisarpaat allunaariaqartarneq. Kisianni soorunami aamma una peqqutaasarunarami assersuutigalugu maani Nuummi allunaariaqartarluni sungiusariartoqarpallaarneq ajorpoq. Kisianni killormut uani naluttarfimmi ukioq naallugu sungiusarneq ingerlasarluni. Taava allat immaqa naluttarfeqanngitsut kisianni sungiusarnermi aallussilluartut eqaarsaartarfiit atorluarlugit immaqa allunaariaqattaarnerni aallussinerusarput imaluunniit allat qasujaallisarnerit eqqarsaatigalugit. Ja. Ariilli, tassa qajartortartutut ukiut arlalinngorpatit qajaqqissaartarneq, qajartullaqqissiartorneq qanoq maluginiarpiuk? Nikerartutut taasinnaavara imatut, ukioqarpugut maani Nuummi. Qanoq tamatta amerlasuulluta ingerlalluarluta aammali ukiut paaluit qaangiummata ingerlalluarpallaarnani. Aap. Unammeriaatsit tassa qulingiluat tassa unammersuassutigisarpit, suummita ajornakusarnerusarpit taakkunani? Immaqa uannut allunaariaqattaarnerusoq, imatut angisoorujugama oqimaalaakujullualu qummut kivinnissaq aamma nukerpaalunnik atuisarami. Taava taassuma, tassunga sanilliullugu immaqa allamik uannut unamminartoqarpallaanngilaq, kingusaamik pikkorissorujuuvunga aammalu qasujaatsorujuullunga takisuunut paarrunnernut ilaallunga nuannaralugu. Tassa allunaariaqattaartarpusi ila allunaasat marluk taakku atorlugit. Taanna qanoq makittaqarnermut, kinngusaartarnermut allatigullu qajaqqissiartornermut iluaqutaatigisarpa? Allunaaqattaarneq iluaqutaasorujussuusinnaavoq ingammik, eqaannissaq pisariaqartorujuugami allunaaqattaarnermut taava aamma qajami ikinngusaarnermi eqaannissaq aamma pisariaqarluni. Taamaammat allunaaqattaarneq isumaqarpunga sungiusaa pitsassuusinnaasoq eqaallinissamut taavalu aamma soorunami immamut sunniuteqarsinnaagami. Aap. Tassa ukioq manna asarniasaartorujussuuvoq taqqama silaterput aputaannaavissuuvoq sissami qaangoq sumiiffippassuarni immaqa kujasinnerusumi aasaajarnerugaluartoq kisianni taamatut asarniasaarnera sungiusarnissamut killiliinerluni, Ari. Maani immaqa Nuummiunut taamatorsuunngitsoq maani naluttarfik atorluartorujussuugasaratsigu, ikinngusaarneriinnaanneq ajorput sungiusakkagut takanani aamma qasujaalisarnerit nukkassarnerillu takanani sungiusartarpagut. Taava qanoq akulikitsigisumik sungiusarsinnaasarpisi manna naluttarfeqarmat ima nillarissuaq takanna avatitsinni? Suu, naluttarfimmiittarpugut sapaatip akunnerani ataaseq arfininngornikkut, inoqarluartarpoq aamma. Nuanneqaaq inuit qajartortartut ilikkarusuttut atortarmassuk aamma soorunami immamiilluartalerutta iluaqutaajumaarpoq naluttarfimmi sungiusartarnikuunermut. Aap. Assigiinngissuteqarpoq taakku marluk. Naluttarfimmi tassami ajapipallassinnaagussi imaluunniit imaani immaqa itinerulaartumik ikinngusaartarpusi. Suu tassa uanga aallarteqqaarama qajamik ima ersigikujunnikuuara taamatut kinngorusuppallaarnanga, nangaarsuarlunga kisianni naluttarfimmi ilinniartaleratta assut ilikkariartornigut qaffakkiartuaarnera sukkasoorujussuarmik ingerlanikuuvoq. Soorunami assigiinngissuteqarpoq tamakkuninnga. Suu, tassami ila imaaniilluni Sarfaq, anori allallu taakku immaqa aamma sunneeqataasarput. Suu, taamaakkami. Aap. Juaanna, una naluttarfimmiisitsisarnerup iluaqutaajartornera ilissi peqatigiiffik Nuummi aamma suleqataagavit. Qanoq iluaqutaajartornera qanoq maluginiarpisiuk? Uanga aallaavigissagukku meeqqat mikinerit. Assorujussuaq immamik sungiussiniarnermut iluaqutaagamik. Taava meeqqat mikisunnguuneraniilli sapersinngikkaluarlugit imatut paarneq kisiat pissagaa. Kisianni immami pinnguarsinnaaneq, immami toqqissisimalluni arlaannik sammisaqarsinnaaneq taavalu ilikkakkat amerliartortillugit imaluunniit sapiisertilaartarlugit taakkua assut iluaqutaasaramik taava tullissaanut sungiusariarnissaanut aamma ima qilanaartuusertarlugit suna tulliani ilikkarusussavisiuk imaat imaluunniit taamatut. Arlaannik namminneq aamma eqqarsaatissaannik tunereertarlugit, sungiusarnerinnaanngitsut kisianni aamma pinnguarninngorlugu. Taava taamaasilluni taanna iluaquterujussuusoq maannamut takuara uanga nammineerlunga. Aap. Qanormi qajaqqissiartorneq, qajartortartut pikkorissiartornerat qanoq maluginiarpiuk? Ukua annertunerusumik eqqarsaatigissagaanni aappi amerlasuujupput qajartullaqqissut. Kisianni aamma immaqa ilaqaramik qajartorunnaaginnartut pikkorikkaluarlutik. Takkuttoqartuaannassasoq uanga ilimagilluinnarpara aamma avataaniikkaluartulluunniit taakkua eqqaaginnassagaanni inuusuttunnguit qallunaat nunaanni paarnermut landsholdinut ilanngutsinneqartut. Taamaattumik uanga isumaqarpunga taakkua ullutsinni pikkorillutik kajumissutsiminnik suliaqartut ingerlajuartillugit soorunami aamma taakkua qajaqqissiartuaartut qajaqqissiluassaqqaartut neriuutigaara aamma. Qanormi nutaanik qanoq takkussartoqartigisarpa? Assersuutigalugu aasamut Ilulissanikkutta KNR-i aallakaatitsinerata nalaani kinguneratigullu assut soqutiginninneq qaffassaaq taanna malunnaataasarami. Minnerunngitsumik ilaasortanngortut aamma pisinnaarput takusimagamikkit nuannaarsoralugillu taava taanna assut qaffassaataasarami. Ilai misiliigaluariarlutik imaat ingerlaqqiinnartarput paasigaangamikku namminermi minnerunngitsoq. Kisianni aamma ilaqartarput qitornartik imaluunniit erngutartik takugunikku soqutigisalik taava tassa qaanniullugu tapersersorlugu ilaqutariit taamaattut amerlaneroqqunaraluaqaat soorunami. Aamma siuarsaataammata qajartornermut. Erniinnannguaq uterfigissavatsigit. Tassa maanna Ilulissanut toqqaannartumik kattaveqarpugut. Tassami qaannatut unammersuarnissaat Qajaq Ilulissaninngaanniit aaqqissuunneqartussaavoq. Qajaq Ilulissaniillu Peter Olsen maanna attaveqarfigaarput. Peter, tikilluarit. Qujan. Tassa qaannatut unammersuarnissaannut kattuffiup isumagisassaa tusagaqarfigereeratsigit, ilissi peqatigiiffissinni piareersarnersi qanormita ingerlava? Tassa maannamut piareersarnerput ajunngitsorujuuvoq. Amerlanerit kattuffillu oqaloqatigiittarnitsinni pisussat amerlanerit maannamut naammassereerpagut, inissat, nerisaqarnissat, taavalu aamma parruffissat allallu, sanariaqattarfiit tamakku. Tamarmik naammassereernikuupput maannamut. Qujanartumik innissanut tunngatillugu atuarfimmi timmisaaruteqarpallaaratta maannamut inissinnikuuvugut. Tassani kattuffiit assut aamma iluaqutigivarput ima taamatut imaattornitsinni, suliniarnitsinni. Tassa ukiut kingulliit arlallit Ilulissat Kangerluat ilisimaneqarpormi iluliaqarfissuusoq aammali sikorpassuaqartartoq. Sikorpassuarnik anisarmat tamanna unammersuarnerit alaani pissappat qanormita piareersimaffigineqarpa? Tassa taanna uagut allanngortissinnaanngisarput, silap qanoq iliorniarunitigut apereqqaarnavianngitsoq nalunngilarput. Kisianni tassa ajornartorsiut ilumoorputit taannaanerusarpoq maani silarput juulip aallartilaarnerata missaani silarsuaq nuannersoortorfiup nalaaniusarput seqinersuaq kaaviinnarluni tarrissanani. Taavalu qattungajuaannangajavittarluni tamatigut. Tassa ajornartorsiut taakkua sikut kisianni unammersuartarnerni imatut ajornartorsiutiginikuunngilagut maani uagut atuuffitsinninngaanniit. Kisianni aamma 2013-imili maani unammersuartoqarami. Aatsaat unammersuartoqalerpoq massakkut ukiut qulinngulillartut. Taannartaa ilaasortaqarniarnermut aammalu angusassanut assigiinngitsunut isumaqarpunga imaattortoq, qanoruna kinguarlaataasimassaaq. Aappaatigullu maani avannaani uagut sikusartuunerusumi imaarniasaartarnerput imaannaanngilaq tamakkununnga soqutigisalinnut. Aammalu oqaatigisinnaavara naluttarfeqannginneq maani tassa ilaatigut ajornartorsiutit taaneqarsinnaanerpormi tassami nalunngisattitut nuukkunni naluttarfeqarput taakkulu aamma iluaqutigilluartara nalunngilarput. Kisianni taamaakkaluartoq piareersimavugut maani Ilulissani piareersimasutut oqaatigisinnaavara ilaasortagut unammisartut peqataanissamut allatsinnikuupput. Aap. Ajorisassaanngitsut. Tassa juulip aallartilaarnerani qaannat unammersuartussaammata Ilulissani isiginnaariarusuttut eqqarsaatigalugit sumerpiaq unamminerit pissamaarpat? Tassa massakkut 2013 eqqarsaatigigaanni unammersuarneq taamanikkut eqqarsaatigalugu takisuummernerit Savernikkut imaluunniit Kangerluarsukkut tamakku eqqaanut takisuummernerit ingerlattarnikuupput aammalu. Tassa Ilulissat avannaata tungaani ilaa. Massakkulli qaninnerusumut Nuaarsumut periarluni qaaqqatigut utertarluni peertannguit kaajallattarlugit taamatut isiginnaariat eqqarsaatigalugit ima aaqqiinikuuvugut taannalu aamma kattuffiup akuerinikuuaa taamaammat isiginnaariassanut aanngarnagit tarrinnagit unammersuarneq ingerlanneqartussaavoq taannalu isumaqarpugut isiginnaarianut soqutiginarnerussasoq siullermik unammersuarneq aallartikkaangat ilaanni aamma allanik illoqarfinni qimagussortarnikuupput inuit ilaatigut angerlartarnikuupput tikileraangatalu aatsaat takusarfiit massakkut Tassa periarfissaavoq malinnaassalluni qaninnerusumut kaavinni ingerlanneqarnissaa. Aap. Peter Olsen, qujanarujussuaq taamatut unnuk manna peqataasinnaagavit aamma aaqqissuussinissassinni iluatsitsilluakuttoorniarisi. Qujanarujussuaq. Juaanna, tassa aaqqissuussat killiffianut qanoq malinnaaqqissaartigisusi Peter aatsaannguaq eqqaareeraluaraa attaveqatigiilluartusi. Taamaappoq. Pingaaruteqarpoq taamatut, Juaanna, mikrofoni qamittoorsimammat, iluarseqqaalaalaassuarput. Ikippoq. Aap, suu. Aap, tassa Peter Olsenip aatsaannguaq eqqaareeraluaraa kattuffillu attaveqatigiilluartusi tassa qanoq malinnaaqqissaartigivisi soorlu Ilulissarmiut aaqqissuineranni? Tassa suliassat naammassineqariaraangata imaattoq. Taanna suliassaqarfimmut allattuivik eqqarsaatigalugu ingerlaannaq immitsinnut oqaloqatigiittarpugut. Mailiusinnaavoq imaluunniit aamma oqarasuaatikkuusinnaavoq. Una pingaartinnerullugu ilumut tamatta nalunagu sumiilluta taavalu taakku nalunagu aamma uagut sumiittugut. Taava taamaasilluni iluarpoq oqaloqatigeeriaannaalluni aali ukua ukiuunerani aamma siulersuisui paarlaannikuugaluartut. Taava paarlaanneq taama aamma ajoqutaatiginngilaq. Tassa qaannat unammersuarnerat KNR TV-mi asamut toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq. Eqqaatsiareeraluarpat aallakaatinneqartarnera timersuutissat soqutigineqarnerani taanna sunniuteqartannguatsiarpoq. Ilaanarujussuaq, soqutiginnittut amerlasaqaat taavalu malunnartarluni taakkunani illoqarfinni aallakaatitsisoqanngitsillugu assut maqaasisarpaat taavalu nalunaartoqartarluni aallakaatinneqassagaluarami imaluunniit livertoqassagaluarami Facebooki aqqutigalugu. Taava aamma isumaqarpunga taanna pitsaasuusoq, ingammik kulturitaqarlunilu, timersornertaqarlunilu toqqaannaraangat ingammik aamma ilaasortaqarniarnermut assut iluaqutaasarami. Taavalu sinerissaminngaanniit aamma soqutiginnillutik aallartikkusulersut peqatigiiffiit aamma ima sikkerartarput. Taamatut. Ariel, tassa ukiut marluk kingulliit qajavissuanngortarputit, tassa angusat katinneranni angusaqassaarnerpaatut inissittarlutit. Ukiut pingatsissagukkit aasaru tassa pokali ingerlaartoq pigilivissinnaavat. Qanoq piareersarluartigivit? Tassa piareersarnerat ingerlappoq soorunami. Ingammik qasup aalisarnerit assut ingerlappakka taavalu nukkassarnertaqalaarpoq aamma soorunami. Ukioq manna unamminartoqalaarumaarpoq aamma suu kingusinaalaarlunga piareersarnerit aallartilaarnikuuakka. Taava. Suu takussavarput pissanganassaaq. Aap. Unammeriaatsit sorliit illit nuannarinerusarpigit? Unammeriaatsit nuannarinerusakka ima ukuupput parrunnerit taavalu ingammik kinngusaarnerit, kinngusaarneq uanga assut nuannarisorujussuuara. Aap. Kinngusaariaatsit aamma arlariupput. Suu ikat. Sorleq pikkoriffigineruviummita? Tassa oqaannarani tamangajammik pikkoriffigivakka assut makeriaatsit assigiinngitsut amerlagamik. Aap. Qanormi unammillerneqaleriartornerit malugisinnaaviuk? Maannamut assut kinaami suli. Aap. Kisianni soorunami takujumaarparput unamminartoqarumaarpoq aamma uani unammersuarnermi. Aap. Juaanna, illimmi qaannat unammersuarnerat tassa ukiumi ukiumut kikkut ujaminnattoq aamma allannguuteqalaarsinnaasarmat sunamita illit pissangatigineruviuk? Uanga pissangatiginerpaavara Ilulissani parruffissaq imaassanersoq imaluunniit sikunik ulikkaassanersoq. Taavalu tamarmik ajornatik apuussorlutillu unammersuarneq naammassisinnaanersoq taannaassuup uanga pissangatigaara. Aap. Aamma tassa nunatsinni qaannat unammersuarnerat periarfissaavoq nunat tamalaat unammineranut aamma nalunaartoqarsinnaalluni. Soqutiginninneq tassunga qanormita ippa? Ukiut kingullerni corona nalaani aggertoqarnikuunngilaq aammami suli ilaatigut sukaqqippaat malittarisassat corona eqqarsaatigissagaanni kangianinngaanneersuunerusut. Ingallutik taakkua nalunaanngillat aamma. Aamma Europaminngaanneersut nalunaanngillat peqataaniarlutik. Kisianni aamma nunaallamiutut peqataasoqarsinnaagami Kalaallit Nunaanni najugaqaraluaruniluunniit taanna aamma periarfissaavoq international gruppinut ilaassalluni. Aap. Qaannatigut qanoq piumasaqartarpisi nunat allaneersut peqataanissaat eqqarsaatigalugu? Nunat allaneersut glasfibernik imaluunniit plastikkinik atorsinnaapput, akuilisaqarsinnaapput imaluunniit tuiliusaq aamma ima neopreniusoq. Taava kisianni ukua paatit aamma kalaallit paataasut ima sannai inissisimassapput. Taava internationaliussagaanni taakkua atorsinnaapput. Taava kisianni internationaliunani aldersgruppini imaluunniit ukioqatigiiaani inersimasuni tuukkannanniuttuugaanni taakkua atorsinnaanngillat internationalit atugaat. Taava tassa nunatsinni unammersuarnermut ilaassagaanni tassa kalaallit qajaat taanna atortariaqarluni. Nunatsinni unammersuarnerinnaannginnami taava kisianni taakkua internationalit unammillersinnaagaluarput piumasaqaataaginnarpoq. Ammit puisiami atorneqassasut taavalu qaannat glasfiberiunngitsut imaluunniit plastikkiunngitsut. Taava taakkoqarsimasuugunik internationaliullutillu unammillersinnaapput soorunami ukioqatigiinnut ilanngullutik. Taanna tuukkannanniunneq eqqarsaatigissagaanni inersimasunoortoq taakkuninnga piumasaqaatitaqarpoq. Aap. Pissanganaq aasamut unammersuartitsinissarsi. Johan Tobiassen aamma Ari Josefsen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartorusinnaagatsigu aamma piareersarluakuttarniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa qajavissuit kinguaavi aamma tamarmik nunatsinni inunngortuuneq ajorput. Danmarkimi inunngortut ilaat nunani allani unammisulernissaminut tamassa piareersaleruttorpoq. Ilaa kinamita? Qaannamik piniarneq qanga isumalluutaasoq ullutsinni timersuutitut atugaaneruvoq. Qaannamik unammisartut ilagaat una inuusuttunnguaq 16-inik ukiulik Tobias Falkgreen. Taanna Danmarkip qaannamik parrulluni nunanut allanut unammisartuinut toqqagaagallartunut ilaavoq. Altså, jeg blev overrasket, men jeg regner lidt med, at Tupaallappunga, naak ilimagereeraluarluni. Unammisaqattaarnermi kingullermi sukkanerit pingajuanni inissikkama. Nunanut allanut unammisartutut toqqagaassagaanni sungiusarluarnissaq pingaaruteqarpoq. Altså, jeg krævede en del træning. Jeg har været oppe på de der syv, otte, ni gange om ugen. Sungiusarujussuarnissaq pisariaqarpoq. Toqqagaanissara angujumallugu sapaatip akunneranut arfineq-marloriarlunga arfineq-pingasoriarlungaluunniit sungiusartarpunga. Najugaqarfiutigaluni sungiusartarfimmi sapaatip akunnerini marlunni aamma sungiusaqataavunga. Tobiassi 10-nik ukioqarluni Silkeborgimiitilluni qajartorluni iputtunik takuvoq. Angunni kalaaliusoq Narsameersoq eqqaajallaataaq misileerusutsappoq. Naatsorsuutigisimanngikkaluarpaalu tamaangarujussuaq killinnissani. Hvor jeg får mulighed for at blive udtaget til nogle udlandsstævner. Toqqagaaninnit nunanut allanut unammiartortalernissannut periarfissaqalerpunga. Soorlu nunani avannarlerni unammisaqattaarnerni peqataasinnaanngorpunga. Imaluunniit unammersuarnerni allani. Blive udtaget til, fordi jeg er del af det her Bosalandshold. Qaannamik unammisartuuniaraanni nuannersuunissaa pingaaruteqartoq taanna oqarpoq. Man kan kunne lide sport. Man skal ikke blive presset, så det bliver... Timersorneq nuannarisariaqarpoq. Imminut pinngitsaalilluni timersorniarsarissanngilaq. Taamaaliorniaraannimi nuannernavianngilaq. Ingerlarsortilluni nuannersigaluttuinnavittarpoq. Soorunami ulloqartarpoq piumassuseqarani. Taamaakkaluartoq sungiusarnerit aallunniaannarlugit naggataani iluatsittarpoq. Bare blive ved, tror jeg. Taamaalilluni tassa. Timersorneq sammereeratsigu tassa aasilersorsuummat neriuppugut aasaliivittoq. Takornariaqarneq maanna sammisassanngorparput. Takornarianik suliaqartut maani pulaartugut maani isersimalerput. Tassa takornarianik angerlassartunit Nomad Greenlandimiit Tuperna Davidsen. Taava aamma kiisa pisiniarfinni takornarianit pisiniarfigineqarluartartumit Anori Artiminngaanniit Sofia Maria Korneliussen, tamassa. Qujan. Siullermik Tuperna, Nomad Greenland. Ateq takornartaq sunaana? Tassa Nomad Greenlandikkut takornarialerisuupput immikkuullarissamik, qanoq takornarialerisut, luksusiulaartumik taamannak oqarsinnaavugut. Aa. Sofia Maria, Anori Artimi takornarianik amerlanerusut tikinnissaat qanormita piareersaateqarpisi? Ukiut marluk uninngasuuseriarlugit ukioq manna tikeraartoqangaatsiassagunarmat. Suu, imatut piareersarpallaanngilagut. Nalinginnaasumik sulisarpugut, takornarissat tikileraangamik tassa piareersarujoortarpugut pisiassat imaattorlugit. Iliorarlugit soorunalimi. Aa. Tuperna, ilissi takornariat ukua sullissisut soorlu sumunnaattarpisi, qanoq sullittarpisi imaat tikikkaangata? Tassa apeqqutaavoq suna takorusunneraat, suna misigerusunneraat. Taava taakku aallaavigalugit ataqatigiissaarisarpugut. Soorlu misigisassaat aallaavigalugit, takorusut aallaavigalugit. Aap, aamma tuperniitittannguatsiarpisi Nuuk Kangerluata ilaanni? Tassa taanna aamma immikkuullareqqutigilaarpoq uku tuperujussuit tiipit atorlugit Camp Kiattuani, Nuuk Kangerluani tassani tupertittarpagut. Taava taakku tuperujussuit imaattoq aamma immikkuullareqqutigivaat iluani siniffeqarpoq, anartarfeqarpoq, uffarfeqarpoq. Tassuunakkut soorlu luksusimik taamannak pinngortitaq qanittuaraallugu ineqarsinnaallutik. Aa. Kisianni ilaa nunatta silaa allanngorarsinnaasarpoq. Ilaatigut anorlileriasaartarpoq. Aamma tuperniilluni unamminalaarsinnaasumik tamanna qanoq piareersimaffigineqartigisarpa? Tassa soorunalimi ukua tupersuit imaattoq qanoq ikkussortarpagut qanoq taasarpaat? Qajannaattumik. Taava aamma una sila allanngoraarnera imaattoq nunatsinni tassa misigisassat aamma ilagiinnarpaat. Allanngoriataarsinnaavoq, anorleriataarsinnaavoq, silarluleriataarsinnaavoq. Taava soorunalimi sila apeqqutaalluni aamma iliuuseqartarpugut soorunalimi. Aa. Sofia Maria, uumasut ilaat, imaluunniit uumasut ilaanni tunisassiat nunat ilaannut eqquteqqusaaneq ajorput, imaluunniit nunatsinniit aniteqqusaaneq ajorput. Tamanna qanormita eqqumaffigineqartigisarpa? Tassa nassuiaattarpagut suut aniseqqusaanngitsut. Taava nassuiaatereeraangatsigit soorunalimi piumaneq ajorpaat. Taava anissinnaasut oqaluttuuttarpagut suut anissinnaasartut. Aa. Imatut nunatsinniit anninneqarsinnaasutut naleqqussakkanik taamatut nioqquteqartarpisiuk? Suu. Aa, sorsuuneruppammita? Tuttunassui, umimmaat, taavalu aamma puisit amii. Soorlu tamakkuunerusut. Ukkusissat. Tamakku anninnerusarpaat. Aa. Tuperna, aasamut ilissi tupeqarfissinni qanormita pilerisuttoqartigiva? Tassa pilerisuttoqarpoq, tikittussaateqarpugut, kisianni aamma suli ussassaarivugut, qanoq, tikittussanik imaattoq, qanoq, ussassaarilluta. Aa. Inissaqarpoq suli tikittoqarsinnaalluni. Aa. Taava pisuttuaqattaartinneqartarpa imaluunniit qanoq isigisaqartinneqartarpa? Tassa oqarnittut uku misigerusutat aallaavigalugit imaattoq misigisaqartittarpagut, pisuttuartittarpagut, qaqqanut majuarusuttut qaqqanut majuarsinnaapput, qajartornerit, supporti aamma massakkut takussaagaluattuinnartoq. Helikopterersinnaapput helikoptererusukkunik. Tassa aallaavigalugit suut misigerusunnerat tassa ataqatigiissaarisarpugut taavalu piviusunngortinniartarlugu taakkua misigerusutaat. Aa. Tassa nunatta immaqa illoqarfissuarmiit allaanerusinnaammat sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qanoq sillimaniartoqartarpa? Tassa soorunalimi taakkua aamma inissaminiittussaapput sillimaniarnerit, sikkerhedimut tunngasut, qanoq. Atortorisinnaasagut tamaasa taqqamani atortorissaarutit pigivagut. Taava soorunalimi aamma arlaannik pinartumik pisoqassagaluarpat ima maanga Nuummut attaveqartussaavugut, attaveqartarpugut. Aa. Evakueeriisinnaalluta. Aa. Tassa oqaluttuarisaaneq soqutigineqaleriartuinnannguatsiarmat sorpassuarnik soorlu ilaa DR-ikkut allagaat taanna takoqqammivagut. Tamanna qanormita misigisassarsiortutut pingaartinneqartigisarpa? Tassa malunnarpoq takornarissat soorlu nunarput soqutigileraluttuinnaraat. Kulturerput, inooriaaserput, misigerusuttara taanna malunnarpoq. Aamma oqaluttuarisaanermut soorlu eqqaasatit tunngasut aamma ima. soqutigineqaraluttuinnarpoq. Suu. Aap. Sofia Marie, ilissimi sullitassinni oqaluttuarisaaneq qanormita maluginiarneqartigisarpa? Tassa malugineqartarpoq soorlu pisiniaraangami soorlu apeqqutigisarlugit Tupilak. Taanna Tupilak apeqqutiginerusarpaa qanoq isumaqarnersoq. Aap. Suu. Angakkuni suliaq taassuma susinnaasarsimanera. Ja. Makkumi allagujaqqa allallu soorlu eqqarsaatigalugit oqaluttuassartaat tusarusunneqartarpa? Imatut maluginiarpallaanngilakka ulapittarnermi ilaanni. Aap. Suu. Erniinnaq uterfigeqqissavatsigit. Tassa maanna toqqaannartumik Uummannamut attaveqarfigaarput Loading ApS-imi siunnersorti Jens Jakob Sandgreen. Aluu, Jens Jakob. Hallo, Noah. Ajunngilasi? Ilaana. Aap, tassa Uummannaalutorn. Takornarialerisunut aallarnisaasunullu Amerikamiut peqatigalugit Ilulissani sapaatip akunnera tulliani maj plus 23-ni 27 ilanngullugu suliami attuumassuteqartut peqatigalugit ineriartortitsinissamut qaaqqusivusi. Qanormita tamanna soqutigineqartigiva? Ja, soqutigineqarluarpoq, kisianni aamma soorunalimi malunnartuuvoq nutaajusoq sungiunniagassaq. Ukua Amerikaminngaanniit soqutiginnittarneq taanna annikilliartornavianngilaq. Immaqa ukiut tulleriinni, asam, sukkatsikkiartuinnavissaq nippakkaluttuinnarluni. Taava massakkuugallartoq suliffeqarfiit 20-ngajaat assigiinngitsut allatsereerput, 23 inissaqarput. Aap. Tassuminngaanneersuuppat taakku peqataasussat? Ilulissat illoqarfiinnaanni imaluunniit allanersoqarpa? Aaqqissuussarput una Ilulissarmiuunerpoq. Sapaatip akunnera taanna. Taava ullut tamaasa internettikkut Zoomikkut USA-minngaanniit aamma pulaartoqartartussaavugut. Taanna Kalaallit Nunaanni ulloqeqqarnitsinni tamanut ammasussaavoq. Taava kaammattorusunnarput ukua isiginnaartut aamma tamarmik sapinngisamik periarfissaqarunik ullut tamaasa ulloqeqqarnermini aamma internettikkut Zoomikkut tusarnaaqataasarnissartik. Aap. Ilulissarmiuummita sutigut piareersaleruttorpa, tassami mittarfissarsuit maannakkut suliarineqaleruttormata? Ja, ila uani timmisartuussinikkut angallassinermi una atlantisk trafikmønster. Tassani piviusoq nunarsuarlu Keflaviki Islandimiullu isaaninngaanniit isigissasuugutsigu. Tassani Amerikkarmiut initoorujussuupput. Amerikkarmiut Islandimi imatut inittutigipput, siuttuinnaanngillat Islandimut tikittartut, kisianni marloriaataanik sinnerlugu nummer 2-minngaanniit suli anginerupput. Taava Amerikkarmiut Islandi toqqartaramikku peqqutinik ersarittunik assigiinngitsorpaalunnik uagutsinnut aamma tulluartut. Tassani ilisarnarnerpaajuvoq qaninnerummat Europaminngaanniit. Taavalu soorlu planetimut allamut tikikkiartorluni. Taavalu qaninneroriarmat aamma akikinnerusinnaasarluni. Kisianni Ilulissat soorlu New Yorkiminngaanniit 19 procentimik qaninneruvoq, Nuuk 28 procentimik qaninneruvoq. Kisianni taanna New Yorkiminngaanneertarnissaa taanna ilimanarami. Soorlu massakkut ima coronaqannginnerani Islandimut Amerikkarmiut tikittartut 700.000-ingajaat ukiormut Islandimukartarput New Yorkiminngaanniit. Aap. Taamatut ipittorujummik inisseqqavarput una aaqqissuussaq. Aap. Tassa takornariarpassuit Ilulissani tikittartut Iluliarsuit takusartarpaat. Takornarissanik nutaanik taava piareersaasoqartariaqassaaq uku Amerikkarmiut amerlanerit tikittalernissaat eqqarsaatigalugu? Apeqqutaavoq, pissutigalugu una timmisartumik billetsimik pisisarneq taanna kingulliit ilaasa asami pisinerusarami. Ila aalajangerniaqqaartarparput sumut feriassanerluta. Taava tassani peqquteqartariaqartarpoq. Ilulissat imminut naammanngilarput tuniniassallugu, kisianni Ilulissap iluani pigineqartut taakkua aamma saqqummisimasariaqarput periarfissatut inissillutik taavalu peqqutsitut. Assersuutigalugu ila tamattaalluta Egypten eqqumaffigereerparput pyramideqartoq, ørkeneqartoq, kameleqartoq, kisianni amerlasoorujussuulluta tikinnikuunngilarput. Imaassinnaavoq aamma tikinngisaannassagipput. Ilulissat aamma taamatut immaqa inissisimappajaarsinnaagami. Taava ila arlaannik aaqqissuussaqartoqartariaqarami peqqutinngortitsisartut tassunga, asami, angalanissamut. Taava taakkua, taakkorpiaat eqqumaffigalugit uani sammisaqartitsissaagut. Sooruna Amerikkarmiut taama soqutiginaateqartigisut illit takusinnaasanninngaanniit? Ja, tassa massakkut Ukiut qulinngoqqammerpakka, altså USA-mi aamma suleqataasarlunga, taava suliffeqarfimmik piginneqataagama aamma taakaninngaanniit. Taava uani assut ersarittuartarami ila Amerikamiunik nutaanik naapitsineri tamaasa eqqaalaaginnaraanni Kalaallit Nunaanninngaanneerluni eqqumiilaartumik malunnartarami qisuariartariaasaat allaannginnamigooq Atlantisiminngaanneertumik Eldoradominngaanneertumik naapitsilluni. Pissutigalugu Kalaallit Nunaat eqqumaffigiuaannartarpaat, kisianni takorloornikuunngisaannarpaat tikissallugu, immaqaluunniit kalaallimik takussallutik. Ila taama ikerigatta. Taava taamaattumik Noah illit soorlu New Yorkimi naapittuugunitsit, wow, Kalaallit Nunaanninngaanniit ila sorujussuartut inissinneqartarami. Soqutiginnilluarnerit ersarittorujuuvoq. Immaqa Europamiunut sanilliussagaanni immaqa ilaasa eqqarsarsinnaapput, nå, er du fra Grønland? Ila taanna effekti allaagami akorluerneqarsinnaasoq. Jens Jakob Sandgreen, qujanaq unnuk manna taamatut aamma saqqummiussinnaagatsigit aamma suliassassinni tulliuttumi iluatsitsilluarniarisi. Qujanaq Noah Mølgaard, sullori. Tuperna, aatsaat Jens Jakob eqqartorpaa Amerikamiut ukua inuiaat immikkuullarisut. Kisianni ilissi aamma sullissassi eqqarsaatigalugu siumut qanoq ilisimatereertigisarpisi soorlu suunukua ornileraat? Tassa ukua eqqaasakka soorlu takorusutaat misigerusutaat imaat. Ataqatigiissaareeraangatsigit taava programmiliortarpugut soorlu nassuiaatitalimmik. Suna ornissaneraat, nuna qanoq ittuunersoq imaluunniit tassami. Taamannak. Tamakkuninnga ilisimatereertarpagut. Aa. Qanormi ukua sullissassi tunuliaqutaat soorlu Jens Jakob aatsaat eqqartorpaa Amerikamiut inuit allatut ila pissuseqarsinnaasartut, illoqarfissuarmiuuppat imaluunniit suminngaanneersut. Tamakku tunuliaqutaat qanoq pingaaruteqartigisarpit ilissi saqqummiussassasi imaluunniit nassuiaatissasi eqqarsaatigalugit? Immaqa imannak, tassami. Tunuliaqutaat imannak paasiniaavallaarneq ajorpugut tunuliaqutaanik. Aap. Tikikkaangat taataa naapittarpagut inuttaat. Kisianni ukua uagut takornariaatigut soorlu, tassami aamma nunani allaninngaanneertorpassuupput soorlu Amerikamiut, Mexicomiut, tassami assigiinngitsut Australiamiut, nunarsuaq tamakkerlugu takkukkusuttut tassami takornariarusuttut sullittarpagut. Taava imannak, tassami uagut soorlu paasiniaavallaarneq ajorpugut tunuliaqutaannik. Aap. Taava aatsaat tikikkaangata ilinnialertarpagut soorlu ikinngutitut naapillugit kisianni misigisaqartilluarnissaat taanna, qanoq pingaartittorujuuarput. Sukkummita nunarput nassaarisarsimavaat aajuna takornariarfissatsialassuaq. Tassa nunarput immaqa, qanoq. Nunarsuarmut ammaraluttuinnarnera taanna malunnarpoq, soqutigineqaraluttuinnartoq taanna malunnarsiartorpoq. Sofia Marie, ilissi pisiniarfissinni oqutissat aalajangersimasut allanit piumaneqarnerusarpit imaluunniit qanoq inissisimasoqarpa? Soorlu umiarsuit takornariartaatit tikikkaangata. Aatsaat. Aa, soorlu nioqqutissaatisi arlaat, nioqqutissaatisi aalajangersimasut allanit piumaneqarnerusarpaat soorlu tammaviuttussaqqitsitat. Tassa eqqaasaaruna tupilak. Aap. Piumanerusarpaat. Taavalu ukkusissallu tassa taakku piumanerusarpaat. Aap. Oqaluttuarsortaa malillugit. Makkumi Nuummiissimanermut immaqa aamma uppernarsaatigut atorneqarsinnaasut. Suu, souvenirikujuit, ja. Assigiinngitsut Saqqarmiut, nøgleringit, soorlu tamakku assigiinngitsut. Aap. Makkumi ataatsimiigiaq soorlu ulluni makkunani Future Greenland pillugu Nuummi ataatsimeersuartoqaleruttorpoq. Soorlu tamakku ataatsimiigiat ilissi pisiniarfissinni qanoq alakkaallattaatigisarpat? Tassa ilaanneeriarlutik tassami takkuttarput ullut tamaasa iseqattaarlutik alakkaallutik aalajangerniarsaralutik suut pisiarissanerlunikkit. Aap. Takornarialerineq suli sammeqqilaarallassavarput. Tassami maanna aamma Tunu takornariartarfissuuvoq. Tasiilami erinarsoqatigiinni Inngeratilimi siulittaasoq Mikkel Bianco maannakkut attaveqarfigaarput. Mikkel, tikilluarit. Qujanaq. Tassa, Qanittumi tusagassiuutitigut takoqqammerparput aamma takornariat umiarsui aamma Tasiilamut maanna apuuttalereersut tikillattaartoqalernera maanna ilissi qanoq malugitigivisiuk? Malunnarpoq innuttaasut naamik qiimmattaalaakkaarut ingammik turistinut tamakkua Ertatsili sanaluttartut tivasartut peqaligiippiitti assigiinngitsut, taakkununnga qiimmattaalaarpaluppoq ukiut marlungajaat tamakkununnga tikinneqarnata kiisami tikinneqaqqikkatta. Ukua umiarsuit takornariartaatit tikeqqittalernerat qanormita ilissinnut suliassaqartitsitigippat? Una ukiut manna tuusinaartulik tikipput aatsaat uppa Tasiilaq oqaluttuarisaalermatti taama tuusintiilimmi umiarsuarmut tikinneqarpugut. Suli ukiut tikiva alali taamaammat ukua qimmeqartut aamma qamutsikkut takornariat angallatsitattaartulik pipput taanna aamma alilorineqarpaluppoq. Ingammik qimmeqartuninngaanniit aamma iluaqutaangaatsiarpaluppoq ingammik aningaasartuaasiit. Aap. Tassa eqqaatsiarneqallattaarpoq coronap nalaani tassa nunatsinni takornariartitsiniarneq taanna unittuusavinnikuugaluarpoq. Taanna qanoq ilissinnut malunnartigisimava? Tassami Tasiilap ilaa takornariaqarfissuit ilagivaat. Ei, una soorunalimi umiarsuit tikittartut amerlanngikkaluarput taava corona takkuleqqaartalissammat umiarsuit tikittartut amerlatsiartulik tassanngaannaq nuuttulik. Taanna eqqumiippoq aamma ingammik ukua sanaluttartut assigiinngitsut aamma turistinut sullissilartut taakkununnga malunnarpaleraaq. Aap. Tassa ilissi ingerlatsivimminngaanniit aamma tassa takornarianik takujumineqartarpusi. Erinarsuutit sorliit takornarianut tulluartinnerusarpisigimmita? Taama naqqaaqqusaagaangatta erinarsuutit kisiat tamarmik alersinnaalerparput poorskisiili, juullisiili, aamma ulluinnarsiili sapinngisamik ukua kalaallit erinniaat taatsiaatsit alernaarsaartut tusarnerusuttarparput. Taakkua aamma soquliineqartarput. Aap, tassa ukioq manna takornariartaatit marluk illoqarfissinnut apuutereersut illoqarfissinni takornarianut attuumassuteqartunut qanormita taakku ulapaartitsitigippat? Ulapingaatsiartiilaarput taakkua umiarsuaq tikiartunik taava Islandimut inuttaat nulaanut taarsiartugut maani uleqqippoq. Qaammut nalaatip iluani tamakkua turistinut angallatsilartut qamutsikkut snescooterikkut assigiinngitsunik peqaligiippinnik ulapitsitsingaatsiarpoq qujanartumik ukiut marlungajanni uninngaleraartulik. Tikitteqaqqinnera malunnarpoq innuttaasut naamik qiimmattaalaartunik aningaasartuaasiit iluaqutaasoq. Ukioq mannamut immikkut piareersarnikuuisi tassami upernaarli malunnarsiartorpoq tassa ammaqqittoqalerpoq. Piareersimanaartaartarpugut, nalunnginnatsigit umiarsuaqarnit tamangajaasa uku ingerlatsilikkut peqaligiipput qaaqqusaaluaannarpugut erinarsortut tivanermik takutitsittut ileqqortuulik takuluttugu. Ingammik Tunumi kulturiani takulutsinittarpugut pingaartittarparput ukua takornarianik. Mikkel, qujanaq unnuk manna aamma illit peqataasinnaagavit, tikeraassasilu aamma nuannisartilluakuttoorniarisigit. Qujanaq aasiit aamma illit. Aap. Taamaasilluta illit unnuk manna tassa naammassilerparput, pulaartutsinnut tamanut aamma qujanarujussuaq maaniissinnaammata aammalu Messengerikkut peqataasunut. Illeq sisamanngorpat pisarnerminngaanniit sivisunerusussaavoq. Tassa DR piviusulersaarutaa Danmarkip nunattalu ataatsimut oqaluttuarisaanera pillugu suliaasoq aallakaatinneqartaareermat peqataasut peqatigalugit Nuummi Hans Egedep illuaninngaanniit sisamanngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit qulit iluat tungaanut aallakaatitsisoqartussaavoq. Taamaasilluni illit unnuk manna naammassivoq, unnussiorluarisi.